Ratu Ida Dané para pamiarsa sajebag jagat Nusantara. Mawali titiang Ida Bagus Gedé Ardita sareng semeton YouTuber titiang. Ida Widnyana. Sané mangkin titiang jaga ngaturang wirama Sragdara sané kaketus saking cakepan Arjuna Wiwaha. Ring sajeroning titiang mawirama malih jebos dumugi manut ring sajeroning uger-uger guru, guru lan lagunnyane. Prasida raris anggén titiang. Asapunika taler Ratu Ida Dané semeton titiang sareng sami. Anggén imba ring sajeroning mapaurukan, mawirama inggihaning magegitan. Inggih, kadi punika titiang jagi kakawitin. Biaton sanghaning asrama. Dan kocapan Ida Sang sané wénten ring jeroning patapan. Sedeng ngiwa dian lawan samadi. Mumpung ngietang diana makamiwah samadi. Mangga tambah Batara Indra. Andel raris ring sajeroning pikayunan Ida Kida Sang Hyang Indra. Musuh ira tikin mata sampurna wirya. Satrun Ida punika wiakti mangkin dahating wirasa tur prawira. Sangkep samanta mantri. Sregep sakancan bahu danda, danda mantrin Ida. Saha bala balawan walaban kapabala. Rauhing bala wadwa sané luihing sakti, sané saselehan, sami raris sutinggih. Mangkin loban idi kahyangan. Sayan-sayan kupa ngadog-adog ring suarga. Angsakasi saksasa raksakania. Pangabihnyane bek jejeh tur ngusak-asik. Akuh swargin dania. Katah uyakti wawidangan swargane kalurug raris olih ipun. Danin inak-inakan dening abaya sandi. Digelis raris kapulapulin antuk naya pasuitran. Sama muang dana. Naya paiketan, naya pasikian, maka miwah naya paweweh. Héto nian awelas ategeg tan tekeng loka. Sané ngawinang ipun asih kumasih nuli janggel nénten rauh ka jagat kéndran. Weruh yan papayu Sang Hyang Surapati. Uningin ipun raris indik pangindrajalan Ida Ida Sang Hyang Indra. Kapanang déwa détyan patut. Dikapan raris prasida adung déwa kalawan raksasa. Kéto nian yatna ring niti. Punika awinannya raris pelapan pisan ring sajeroning wiweka. Kabalasah ikang cara suksmen. Nggih. Pas liab I Telik Tanemi nyingit ring jagat tigané. Inggih, kadi punika aturang titiang wirama seragane. Wénten raris ring sajeroning titiang mawirama asapunika taler tegesnyané. Wénten minab kakirangannyané tenan titiang matur. Majeng ring Iratu Ida Dané para pamiarsa sajebag Nusantara. Inggih, puputang titiang kadi. Om Santi, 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 Om.